But don't you worry, baby, we're gonna be alright. Hola, amigos de mi canal, ¿cómo están? Hoy estamos en un nuevo video, pues ya estamos en la parte de la Barbie Color Reveal. Producción Barbie Color Reveal. Ok, aquí está la Barbie Color Reveal. Pues ya la tenemos. ¡Qué emoción! Vamos a hacer el primer paso y denle like. Este es el reto para ustedes. Denle like y suscríbanse. Ok, ya estamos en el primer paso. Ay, no. Ay, estoy muy emocionada. Veamos qué Barbie nos toca. Yo no sé qué nos tocará. Me dicen que son pasos simples. Ok, ya tenemos. Denle like, por favor. ¡Ay! Oh my gosh. Acá vienen las cositas. Lo vamos a dejar acá a un lado. Acá está esta sorpresa. Dice que no la mojemos al agua, que no se moja el agua. Y la otra es esta. Esta está como más durita, ¿no? Vendrá con mascota. Miren. Aquí están las otras dos, porque vienen 4 sorpresas. Esta es como más blanda, ¿no? Y esta. Ok, vamos a empezar por el primer paso, que es abrirla. Esta es como... Digan que fuera una sorpresa. Ay. Miren esto. Justo lo que yo quería. Ya, vamos. Nani, producción, agua, por favor. Necesito agua, producción. ¿Qué nos tocó? Ok, esto es de pelo rosado. Nos tocó esta, ¿no? A ver, dejen ver bien el pelo. Pero después lo vamos a descubrir. Miren qué bacano. Miren, esto trae un cintillo, una falda, unas botas, unas vaqueras, unas alas y se puede cambiar por la temperatura del agua. Miren, con agua caliente se pone normal y con agua fría se puede poner así. Al agua pato. ¡Ah! ¿Le falta? Sí, le falta mucho. Le falta mucho, Barbie. Ok, al agua pato. Me asusto, ya está Barbie. Y agitamos. No sé si está siendo mala con la Barbie. A veces ven que trae como unos panties, ¿no? Trae como unos panties. Estoy siendo dura, lo más duro. ¿Viene con panties? Ah, sí, viene con panties. Sí, viene con panties. Introducción. Hasta que muy... Ok, chicos, ya está lista mi Barbie Color Reveal. Producción. Está bonita, ¿cierto? Ahora vamos a producir a las sorpresas. Wow, denle like, por favor. Denle like porque esto igual costó bien caro. Venía un peine ahí. Pero ahora vamos a abrir las sorpresas. Primera sorpresa que quiero abrir esta. Está bien lindo, ¿no? Ok, el shirt. Está bien lindo. Ok, ahora vamos a abrir esta. Vienen unas vaqueras. Unas vaqueras. Miren. Están bien bonitas, ¿no? De ahí les vamos a mostrar el agua. Las alas están hermosas. Miren qué es esto. Está bien mono, miren. Y la última sorpresa, la más esperada. Ok, ahí Nani les está mostrando el agua. Las alas. Y la última sorpresa más esperada. Ay, miren qué bonita. ¿Me queda a mí? No, sí, ahí está, miren. Y ahora vamos a vestirla. A todo viene un peine que es sorpresa. No es el mismo que la Monster High del video pasado, porque tenía que son iguales, son idénticos, solamente cambian. Vamos a peinarla lo primero porque va a estar mucho. Ay. Después Nani nos va a traer agua caliente
¿Por qué? Y una esponjita. ¿Saben por qué? Porque ahí dice que la puedes meter al agua caliente y le salen como unos cositos acá. Así que ya está peinadita. Y vamos a dejar pin acá. Vamos a poner sus shorts, que están muy bonitos. Me encantaron sus shorts. A ver, sí, eso puede ser. No soy muy buena poniendo ropa Barbie, porque casi siempre me equivocaba de lado. Hasta con vestido me equivocaba. O sea, yo me equivoco como con toda la ropa. Ahora vamos a ponerles sus vaqueritas, que están bien bonitas, están bien grandes. Ok, ahora, ¡ay! Nani. Ok, de ahí le vamos a poner agüita helada, porque ahí en las instrucciones sale que le sale ese con agüita helada. Y vamos a poner eso. ¡Ya! Ahí está. Ay, Nani, ayuda. Nani, ayuda, ok. Dile like, suscríbete, por favor. Qué bonito. Ahí está. Qué bonito se ve con las alas. Sí, me encantan, en serio. Me encantan los Barbies con el alas. Te va a sonar fuerte, Barbie, te va a doler. Okay. Ahí está, qué dolor, hasta a mí me da dolor. Ahí está, ahora lo ajustamos por acá. Más allá. Al infinito y más allá. Ok, amigos, resalta, quedó hermosa esta Barbie. Síganme para más tips de Barbie. ¡Chao! Come on, Barbie, let's go party.